Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Черетлӗ район депутачӗсен пухӑвӗнче ҫитес ҫулхи тата 2019-мӗшпе 20-мӗш ҫулсен бюджет тытӑмне палӑртнӑ. Тухӑҫпа тӑкакӗ шайӗ вӗсен пӗр килӗ. Ҫитес ҫулталӑкра вӑл 560 миллион тенкӗрен кӑшт ытларах пулӗ. Финанс пай пуҫлӑхӗ ҫитес ҫулта 79 миллион харпӑр хӑй тухӑҫлӑхӗ пулӗ. Бюджетӑн 84 проценчӗ налук тухӑҫлӑхӗ, тесе палӑртрӗ. Ҫак вӑхӑт тӗлне ҫапла палӑртнӑ, 2019 ҫулта район хыснине 545, 2020-мӗшӗнче 500 миллион ытла тенкӗ пулӗ тесе йышӑну тунӑ. Канаш районӗн обществӑлла канашӗн ҫӗнӗ членӗсене те палӑртма тӳр килнӗ. Татьяна Владимирова тӑхӑр хастар хушамачӗсене йышӑнма чӗнсе каларӗ. Обществӑлла канашӑн ӗҫӗсене ертсе пыракансем Канаш районӗнче ятлӑ-сумлӑ ҫынсем. Тепӗр ыйтура Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ята парас йышӑнӑва тунӑ. Апла пулсан Шӑхасанӑн тӗп больницинче тӑрӑшакан Ирина Ефимовӑна, шӑл тухтӑрне, сумлӑ ята парӗҫ. Пушар тухас хӑрушсӑрлӑх Ҫӗнӗ ҫул уявӗн кунӗсенче самаях ӳсет. Тӳпенелле талпӑнакан йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑ паракан хатӗрсемпе те асӑрхануллӑ пулмалла. Кун пирки район администрацинче иртнӗ канашлура сӑмахларӗҫ. Тӗплӗнрех вара Олеся Григорьева сюжетӗнче. Шкул ачисен пуласлӑхӗшӗн, сывлӑхӗшӗн вӗрентекенсем питӗ пиҫӗхеҫҫӗ. Ку вӑл яваплӑх тыттаракан органсенчен те килет. Грипп чирӗ раштавӑн вӗҫнелле килсе кӗрӗ. Чӳречесене уҫса пӳлӗмсене уҫӑлтармалла. Чирлекен ачасене шкула ямалла мар. Ҫакӑн йышши семинарсем малалла час-часах иртӗҫ. Унта тӗрлӗрен ыйтусем канашлӗҫ. Тӗрӗслевсен планӗ те тепӗр ҫул валли пур, саккун тӑрӑх ӗҫлемелле. Ачасене тӗрӗс-тӗкел вӗрентсе пырасси малти вырӑнта пулмалла, хут ӗҫне те тӗплӗн тумалла. Шкул директорӗсем район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗн Юрий Алексеевӑн сӗнӗвӗсемпе хушӑвӗсене ҫырсах пычӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗн канмалли кунӗсенче вара тимлӗрех пулмалла, шкул ачисене куҫран ҫухатмалла мар. Пиротехника хатӗрӗсемпе асӑрхануллӑн усӑ курмалла. Енчен те пушар сиксе тухрӗ пулсан 01 101 112 номерсемпе шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Аса илтеретпӗр, полици уйрӑмӗн номерӗ 102, медицина пулӑшӑвӗн 103, газ службин 104. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Павел Шевченко, Павел Павлов. Вӗҫленсе пыракан ҫулталӑкра Канаш районӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Раштавӑн иккӗмӗшӗнче Ухсай культура керменӗнче ҫак паллӑ пулӑма халалласа тата Канашсем ентешлӗх чӑмӑртаннӑранпа 23 ҫул ҫитнине халалласа пысӑк уяв иртрӗ. Ентешлӗх уявӗ пӗр чӑмӑрта тытӑнса тӑракан ҫынсене пӗрлештерсе тӑрать. Ҫулсерен ӗнтӗ тивӗҫлӗ канури ӗҫченсем е паллӑ ӑсчахсем, наука е культурӑра тӑрӑшакансем, ҫав шутрах студентсем те пӗрле тӗл пулаҫ. Чылай чухне ҫӗнӗ ҫыхӑнусем пулса иртеҫ, ытларах вара уяв туссен тӗлпулӑвӗсемпе пуян. Хаваслӑ шӑв-шав лӑпланса сцена умне вырнаҫса ларса ентешсем пӗр-пӗрне чыслама та хатӗр. Малтанах Канаш телевидени студийӗ хатӗрленӗ видеотӗрленчӗк районӑн аталану ҫул-йӗрӗн ҫинчен пӗлтерчӗ. Ытти тавраран ҫывхарса ҫитнӗ ҫынсене валли уйрӑмах пӗлтерӳллӗ пулчӗ. Капӑр сцена ҫине ентешлӗхе йӗркелесе яракансем те тухрӗҫ. Малтанах ӗнтӗ вӗсем пӗрле ҫиччӗн пухӑнса шухӑш ҫуратнӑ. Аксакалӗ вара чӑнласах та Анатолий Ильич Кипеч пулса тӑчӗ. Нумай ҫул каялла, 95-мӗш ҫулта, вӑл ҫавӑн пек шухӑшсем ҫуралнӑ та пуҫра. Ҫиччӗн пухӑнтӑмӑр та Владимир Васильевич Гурьевӑн кабинетӗнче, ун чухне вӑл кредит промбанкӑн президенчӗ, ӗнтӗ эпӗ халь ӗнтӗ вӑрттӑнлӑха уҫса парам ӗнтӗ, мӗншӗн банкир панчӗ ирттернине пӗрремӗш укҫа-тенкӗсӗр, спонсорсем пулмасӑр ҫакӑн пек пысӑк уявсем пулмаҫҫӗ. Паян та вӗсем питӗ пысӑк тӳпе кунта хунӑ. Вӗсем пирки кайран Юрий Алексеевич калӗ-ха, унсӑр пулмасть вӑл. Вот ҫавӑн пек йышӑнтӑмӑр та мӗнле ят парас терӗмӗр. Канашсем тесе ят парас терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн район ҫеҫ мар, хула. Пирӗн питӗ паха та илемлӗ капӑр хула, Канаш хули пур. Тӗнчере Канаш ятлӑ хуласемпе ялсем 20 хулапа ял. Кун пек нумай пӗр ятлӑ ялпа хула ниҫта та ҫӗр ҫинче урӑх ҫук. Вот ҫавӑн пек вӑл пирӗн Канаш хули. Тӑватӑ еннелле чукун ҫул чупать, калама ҫук. илемлӗ те лайӑх вырӑнта хули илемленсе пырать, районӗ вӑй илсе пынине те сисетпӗр, паян та куртӑр пулӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн паян савӑнма сӑлтавсем пур, ҫук мар. Вот Владимир Тимофеевич ун чухне район администрацийӗнче ӗҫлет. Вот вӑл килчӗ районтан пирӗнпе. Ҫиччӗ шутӗнче те пулнӑ. Ҫапла-и? Пулнӑ. Пӗрле А Владимир Васильевич, эс питӗ кӑмӑлпа йышӑнтӑн ун чухне. Халь вара мӗн кӑмӑллӑ? Питӗ кӑмӑл лайӑх. Шуркасси каччи вӑл, Шуркасси каччи вӑл пирӗн халь тивӗҫлӗ канура. Раҫҫей Федерацийӗн мӗн енӗпе-ха эсӗ? Заслуженный экономист. А, заслуженный. Тава тивӗҫлӗ экономист вӑл. 23 ҫул каялла анчах каларӗҫ ҫак пуҫланса кайнӑ. Ҫак уява пирӗн малашне сирӗнпе пӗрле упрасан тата нумай-нумай ҫул сирӗнпе тӗл пуласса шанатӑп. Тепӗр хут сире уяв ячӗпе Район мал ӗмӗтлӗ хастарсемпе тата пултаруллӑ ҫемье ӑрӑвӗсемпе пуян. Калӑпӑр, Маяк ялӗнче пурӑнакан Владимировсен ҫемйи ял хуҫалӑхӗ ҫинче тӑрӑшать. Ефимовсен паллӑ ҫемйи Вырӑскас Пикших ялӗнче пурӑнать. Вӗсен ӑрӑвӗнче педагогика ӗҫне 544 ҫул ытла парнеленӗ. Григорьевсен сиплев ӗҫӗнче ӗҫ стажӗ 550 ҫултан та каҫса кайнӑ. Кӑшнаруй ялӗнче пурӑнакан Никоноровсене таврара пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Юрӑ-ташӑ ӑстисем культурӑра тӑрӑшаҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко, Шупашкар хули. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.